Það að gefnu tilefni að ég kýsa kalla hugleiðingu mína í dag, elskar þú Krist virkilega? Það mikill misskilningur á meðal trúsystkina okkar víða heim, og þá ég við bara allt kristi fólk í öllu söfnuðum, að á meðal þeirra svo kenning, skoðun, algeng, að boðorðin 10 hafi verið lögð afnumin við dauða Jesú á krossi. Það mikill misskilningur. En nú skulum við bara spyrja okkur sjálf, áður en við förum lengra í þessa hugleiðingu. Elskar þú Krist virkilega? Og þegar við virðum krossin fyrir okkur og þá staðrind að Jesús dó á krossi fyrir okkur, fyrir syndir okkar, tökum við þá ekki marka á Jesú Kristi þegar hann kennir okkur eitt og annað mikilvægi boðorðanna 10. Þess vegna höfum við boðorðin 10 eins og þau voru svona greypt á stein á frummálinu, forðum, þegar Guð sjálfur ritaði með eigin fingri boðorðin 10 á steintöflur og gaf Móse í hendur. Og hann gerði það tvisvar því að hann braut fyrstu töflurnar vegna skurðgóðdýrkunar Guðs fólks. En svo gaf Guð þeim aftur annað sett á boðorðinu 10. Og eins og ég oft sagt í hugleiðingum mínum áður fyrr, þetta það eina í allri biblíunni sem að Guð skrifaði með eigin fingri. Það boðorðin 10. Allt hitt fól hann þjónum sínum að skrifa. En við höldum áfram. Það segir að það hófst stríð á himni. Ég að vitna hér í Åpenbarunarbókina í 12. kaflan að Mikael, sem annað nafn á Jesú Kristi, og englar hans fóru að berjast við drekann. Býtum við, var dreki á himnum? Við höldum áfram. Drekinn barðist og englar hans, en þeir fengu eigi staðist og eigi héldust þeir heldur lengur við á himni. Og drekanum mikla var varpað niður hinum gamla höggormi sem heitir djöfull og Satan. Honum sem afvega leiðir alla heimsbyggðina. Honum var varpað niður á jörðina og englum hans var varpað niður með honum. Hér sjáum við að það átti sér stað barátta á himnum á milli engla sem Guð hafi skapað og annara engla sem Guð hafi skapað. Meiri hlutin af englum heimisins fylgdu skaparanum að máli. En forustu engillinn fyrir þeim öllum hét Lúsifer, sem þýðir bara ljósins engill. Og honum var varpað niður af himni af því hann gerði uppreisn gegn stjórn Guðs. Og svo þegar Guð skapar mannkynið og þessa jörð, eitt mannkyn, ef ég má segja þannig, af allmörgu, því Biblía segir að Guð skapaði aðra himna, marga himna, og þar var enga synd að finna. Það var bara hér sem menn kusu að trúa þessum óvini Guðs og manna. Satan var yndislega fallegur engill, fullkomna fegurð og fullkomna visku, segir í Biblíunni. En vegna þess að hann gerði uppreist gegn Guði og fekk mannkynið hér með sér, það að segja Adam og Eva, okkar fyrstu foreldrar, trúðu því sem hann laug að þeim. Það að segja Adam og Eva, fyrstu foreldrar mannkynsins, synduðu og þar afleiðandi urðu við öll syndarar. Og hann kallaður dreki og hann kallaður djöfull og hann kallaður Satan. Þetta ætti að sýna okkur að okkur ber að fara mjög varlega í sambandi við eitt og annað sem kennt í nafni Guðs eða að það sé orð Guðs. Ekki alltaf, en stundum
sannleikurinn boðaður. Við skulum kíkja líka í 1. Mósebók 3. kafla. Þar segir að höggormurinn, það annað nafn á Satan, var slægari en öll önnur dýr merkurinnar sem drottning Guð hafi gjört. Og hann mælti við konuna og takið eftir hvernig hann orðar eitthvað sem hann búin að aflaga af því sem Guð sagði við Evu. Það satt að Guð hafi sagt, þið megið ekki eta af neinu tré í aldigarðinum? Þá sagði kona við höggorminn, af ávöxtu trjánna í aldigarðinum megum við eta, sem sagt af öllu. En af ávöxtu trésins sem stendur í miðjum aldigarðinum, af honum, sagði Guð, megið þið ekki eta og ekki snerta. Ella munu þið deyja. Þá sagði höggormur, hér kemur lygi. Þá sagði höggormurinn við konuna, vissulega munu þið ekki deyja. Og nú spyr ég ykkur, sem á þetta hlýðið í dag, ekki dauðinn allt í kringum okkur? Ástfunni deyja. Kynslóðir hverfa af yfirborði jarðar vegna þessa fyrirbæris sem Guð kallar dauðan. Þegar maðurinn hættir að lifa því lífi sem Guð gaf honum. Við höldum áfram. Förum við yfir í Nýja testamentið í 8. kafla hjá Jóhannesi, þar sagði Jesús, hví skiljið þér ekki mál mitt? Það svo mikið að fólk skilur ekki orð Guðs. Yfirleitt það vegna þess að það lesi ekki Biblían nógu mikið eða nógu oft til þess að sjá hvernig Biblían útskýrir sig sjálf eða erfiða texta. Svo Jesús segir við áheyrendur sína þegar gekk hér á jörðu fyrir 2000 árum, hví skiljið þér ekki mál mitt? Af því að þér getið ekki hlustað á orð mitt. Þér eigið djöfulinn að föður, hugsið hvað hann hafði að segja, við fólk sem játaði trú á væntanlegan Messías. Nú var Messías kominn og þeir könnust ekki við hann og fóru ekki eftir því sem hann sagði. Hann segir við þá, þér eigið djöfulinn að föður og vilja gera það sem faðir yða girnist. Þannig að tala Satan. Hann var manndrápari frá upphafi og aldrei í sannleikanum, því í honum finnst engin sannleikur. Þegar hann lýgur fer hann að eðli sínu því að hann lygari og lygina faðir. En af því að ég segi sannleika trúið þér mér ekki. Hugsið ykkur hvað hægt að snúa og umsnúa því sem satt og rétt. Og meira sé því sem kemur af vörum Guðs almáttugs og frelsar okkar Jesú Krist. Menn vilja ekki trúa því sem að hann boðar og kennir. Og svo segir að hver yðar getur sannað á mig synd. Ef ég segi sannleikann, hví trúi þér mér ekki. Frelsarinn alveg rasandi yfir fólkinu sínu. Það trúir honum ekki, en trúir frekar lygi legarans. Þess fyrsta sem að kallaði föður lyginnar. Svo förum við í 2. Mósebók, kafla 31 og þar segir nokkuð sem að margir kristnir vinir okkar í öðru söfnuðum misskilja alveg hrapalega og rangtúlka skilning þann sem Guð ætlaði mönnum að viðhafa gagnvart stjórnarskrá Guðs ríkis sem eru boðar í 10. Nema að þarna segir orð Drottis, fyrir því skulu Ísraelsmenn gæta hvíldardagsins svo að þeir haldi hvíldardaginn heilagan frá kyni til kyns sem ævinlega sáttmála. Ævinlega skal hann vera teikn milli mín og Ísraelsmanna, því að á 6 dögum gjörðu Drottin himin og jörð, en 7. daginn hvíldist hann og endurnærðist. Hvað svona merkilegt þennan texta? Jú, það eru margir sem skilja þessi orð þarna Ísraelsmenn. Að boðurum 10 voru bara ætluð Ísraelsmönnum. Fólk af öllum öðrum þjóðum þurfi ekkert að hafa þau í heiðri. En hér tvítekið ævilega sem þýðir alltaf. Engin endir, alltaf. Skal hafa þessa stjórnarskrá Guðs ríkis boðurum 10 í heiðri. Við Íslendingar eigum okkar tákn
Og hvíldardagurinn í Biblíunni sagður vera tákn Guðs. Og við virðum okkar tákn. En af hverju virðum við ekki þetta tákn Guðs sem boðorðin 10? Og við lesum í Jesaja kafla 56. Þar leiðrétting á þessari villumanna að hvíldardagur sé bara fyrir Ísraelsmenn, gyðinga. Það geði nú eftir. Þarna segir kafla 56 af Jesaja: Svo segir Drottinn, varðveitir réttin og gjöri það sem rétt því að hjálpræði mitt í nánd og réttlæti mitt birtist bráðlega. Sæll sá maður sem gjöri þetta og það mannsbarn sem heldur fast við það, sá sem gæti þess að vanhelga ekki hvíldardaginn. Við að tala einhverja fleiri en bara gyðinga? Vissulega, enda það áréttað í næstu orðum. Eigi má útlendingurinn gengið hefur drottni á hönd segja, drottin mun skilja mig frá lið sínum. Hann að tala hvíldardaginn og hollustu við hvíldardaginn. Og þá sjáum við að það ekki bara gyðingar sem eiga að hafa í heiðri þessar meginreglur himminsins sem við köllum boðorðin 10. Hérna hef ég sett upp bara smá svona línurit varðandi atriði sem menn misskilja eða rangtúlka. Það var Satan sem sagði þið munið ekki deyja. Þess vegna geta kristni prestar og kennimenn ekki kennt fólkinu sínu að í dauðanum haldið þú áfram að lifa. Því að sá boðskapur lega boðskapur sem að Satan fann upp á í byrjun mannkynsins. Förum yfir í 3. boðorði, þess sem fjallar að við skulum ekki tilbiðja skurðgoð og svo framvegis. Það búið að strika þetta allt út úr kennibókum margra kristinna safnaða. Og yfirleitt þegar fólk fær eða unglingar fá að einhverja fræðslu til fermingar eða til undirbúningsfermingar, að þá kynnt fyrir þeim boðorðin 10. Þegar það gert, þá vantar 3. boðorðið inni, það horfið. Og þetta var trúalegt vald sem fjölmennasta kirkju samfélag í veröldinni, sem tróð því inn eða tók þetta út úr boðorðinu 10 til að fræða sitt fólk. Og þar með allan heiminn því væri að skipta að það veri allt í lagi að tilbiðja dýralinga. Og þá þurfti að losna við 3. boðorði. Svo förum við í 4. boðorði. Það að mestu leyti horfið í kennslubókum kristinna trúfélaga. Og þar bara sagt að minnstu þess að halda hvíldardaginn heilagan og hafa sunnudaginn, dag sólarinnar, sólar Guðs, í staði fyrir hvíldardag drottins. Og af því að þetta boðorð hefur verið svona fjarlægt að mestu leyti, að þá hefur orðið til kenning það að bara það að sköpunarsagan sé ekki sönn og þá að líf hefur kviknað bara sjálfu sér fyrir óralöngu síðan og við þannig þróast frá einhverju frumum upp í einhverja pöttur og apa og hvað eina það sem við erum í dag. Segja menn. En allt þetta lega boðskapur. Hvað þetta snertir. Og svo bara til þess að nefna eitt enn sem nú alveg áþreifanlega lega boðskapur sem að þrífst í kristinni trú eða mjög víða að það sé allt í lagi að ná sambandi við dána eins og til dæmis á miðilsfundum eða leita frétta að handan. Guð bannaði alla miðilsfundi. Ég ekkert að fara út í það hér, það hefur við gert á mörgum öðrum erindum sem að heyram á útvarpi boðun í gegnum námskeiðin. Ég nefni þetta bara þess að sýna ykkur hversu mjög legaboðskapur útbreiddur, jafnvel á meðal þeirra sem játa kristna trú
og flestir þeirra hafa ekki hugmynd að það sem þeir tileinka sér oft og einatt ekki sannur boðskapur og alls ekki samræmi við orð Guðs. Sjáum bara til dæmis, ég hef áður fjallað skjaldamerki íslensku þjóðarinnar. Þar sem að gammur og griðungur og bergrisi eru kallaðir vættir eða verndar máttaröfl fyrir íslensku þjóðina. Og þar drekan að finna. Og við vorum að lesa það áðan og þetta að finna alveg sérstaklega í 12. kaflanum í Åpenbarunarbókinni að Satan kallaði dreki. Og íslenska þjóðin hefur orðið fyrir því óláni að innleiða drekan sem eitt tákn varðveislu íslensku þjóðarinnar. Ég ekki hissa á því að það svo margt annað en þetta með drekan ábótavant eða mjög rangt í kristilegri fræðslu á Íslandi eða meðal Íslendinga og allan heim. En Drottinn hefur gefið okkur hvíldardaginn sem tákn hans ríki og veldi að eilífu. Það 7. dagur vikunnar, laugadagurinn. Og við höldum áfram hérna. Það næst í 3. Mósebók og 18. kafla. Þar segir, þér skuluð ekki gjöra að háttum Egyptalands, þar sem þér bygguð, og þér skuluð ekki gjöra að háttum Kananslands. Hér búið að nefna landin sem þau voru í og svo landin sem þau komu til. Ég mun leiða yður inn í lög mín, þetta hans lög. Lög mín skulu þér halda og setningar mína skulu þér varðveita, svo að þér breytið eftir þeim. Ég Drottinn Guð yðar. Þér skulu því varðveita setningar mínar og lög. Sá sem breytir eftir þeim skal lifa fyrir þau. Ég Drottinn. Hugsið ykkur, Guð almáttugur að kenna okkur að vera hlýðin börn hans. Nei, ég ekki að segja það hér að fyrir dugnað okkar í því að halda boðorðin 10 séum við frelsum. Aldrei. Við frelsumst aðeins fyrir úttelt blóð Jesú Krists á Golgata sem svo skolaði burtu öllum syndum okkar eða syndasekt mannkynsins ef við bara viljum meðtaka hans fórn til að friðþægja fyrir syndir okkar og syndasekt. Þannig að ef þú virkilega elskar Jesú Krist, myndu þá lifa í uppreisn gegn honum, myndu þá ekki vilja viðhafa í heiðri þau boðar, þau lög sem hann innsetti og ætlaði mannkyninu, þessu splunkunýja mannkyni í eina tíð þegar hann var búin að skapa þetta mannkyn, að hafa í heiðri að eilífu. En af því að það var óvinur til staðar sem ruglaði fólk og laug að því og enn að því í dag að það láta margir villast sem í rauninni algjör óþæfi að láta það gerast með okkur. Við þurfum bara að lesa orðið, lesa þessa handbók sem Guð gaf okkur mönnunum til þess að rata rétta leið í gegnum lífið. Og Tómas spurði einu sinni Jesú, Tómas var lærisveinn, eitthvað það hvernig þeir kæmist til heimis og svo framvegis. Þá segir Jesús við hann, ég vegurinn. Og það engin annar vegur til himins. Ég sannleikurinn. Það sem ég boða og kenni, það satt. Og ég lífið, segir hann. Það kemur enginn til föðurins nema fyrir mig. Akkur tökum við, kristið fólk, þá almennt ekki marka á því sem að Jesús kennir okkur. Og Jesús sagði í 6. kafla hjá Jóhannesi, sá vilji föður míns,
að hver sem sér soninn og trúir á hann hafi eilíft líf og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Það þá sem að dánir rísa upp og lifa til að lifa að eilífu, hafi þeir á annan borð tekið mark á boðskap hans. Guð dó fyrir alla, en aðeins þeir sem að meðtóku og könnuðust við hann og stjórnarskrá hans, boðorðin 10, munu verða frelsaðir. Auðvitað ger ég mig grein fyrir því að margir eru út í þjóðfélagunum. Einstaklingar sem að hafa ekki fengið að heyra eða fengið mjög takmarkaða fræðslu og stundur ranga fræðslu. Margir þeirra munu frelsast. En þetta eru viðmiðunin og þetta eru lög Guðs sem að vill að við höfum í heiðri hér á jörðu. Svo segir drottinn í 5. kafla hjá Jóhannesi að orð hans býr ekki í yður, því að þér trúið ekki þeim sem hann sendi. Þér rannsakið ritningarnar, því þeim hyggist þér eiga eilíft líf, og það eru þær sem vitna um mig. En þér viljið ekki koma til mín og öðlast lífið. Elskar þú Jesú Krist? Þetta er spurningin sem hvert og eitt okkar ætti að íhuga, og það af fullri alvöru. Í annarri Mósebók og í 20. kaflanum þá segir ég, drottinn Guðinn, er vandlátur Guð, sem vitjar misgjörða feðrana á börnunum, já í 3. og 4. lið þeirra sem er hata. En auðsýni miskunn 1000 þeirra sem elska mig og varveita boður mín. Sjáu hvað það er mikilvægt að elska drottinn, og þegar þú elskar drottinn þá myndu vilja hafa í heiðri boður hans. Ekki miskilja þennan texta, eins og algengt er að kristnir sumir hverju geri, að Guð sé að leitast við að refsa börnunum í 3. og 4. lið. Heldur er að hér að lýsa því hvernig syndin verkar á okkur, að börnin okkar taka í arf oft eitt og annað frá okkur og oft fræðslu sem er röng. Þannig að síðari kynslóðir líða fyrir okkar eigin rangt líferni eða rangar fræðslu. Hér er bara verið að fullvissa okkur um það að drottinn er miskunnsami fyrir okkur öll. Við skulum taka mark á, segir hann, á orði drottins. Og sjáu þið bara, þetta er eftir þeir texta sem ég vitna hvað mest í allri minni fræðslu í 50-60 ár. Jóhannes 14. kafli segir, og það er Jesús, ef þér elskið mig, munu þér halda boður mín. Og síðan í næsta kafla, þá er það í 14. versi, þá segir hann, þér eru vinir mínir, ef þið gjöru það sem ég býð yður. Akkur hlýðum við ekki honum sem er besti vinur okkar, ef við eigum að kallast vinir hans. Jesús segir, ef þér gjöru það sem ég býð yður, þá getið þið kallast vinir mínir. Og til að svara spurningunni, elsku við Jesú Krist í raun og veru, þá segir Jesús sjálfur, þá munu þér halda boður mín. Daniel í Gamla testamentinu, hann fékk sýn, sá langt inn í framtíðina til tíma endalokana, þessa tíma sem við lifum núna. Hann sá að trúa leiðtogi kæmi fram á sjónarsvið sögunar. Og hann segir orðrétt í 7. kaflanum, 25. versi, hann, þessi trúa leiðtogi, mun orð mæla gegn hinum hæsta, kúa hina heilugu hins hæsta, og hafa í hyggju að umbreyta helgitíðum og lögum, tilvitnun endar. Það hefur komið fram trúa leiðtogi til að breyta lögum Guðs. Og fulltrúar hans, kardínálar og aðrir preðlátar og prestar, hafa boðað það með stolti að þeir breyttu lögum Guðs.
Það er auðvelt að vitna í það og það hef ég gert margoft í fyrri erindum og námskeiðum. En þetta hefur gerst og í dag er það staðurinn að flestir kristnir, þeir sem játa kristna trú, hafa í heiðri dag sólarinnar sem helgidag Guðs. Það er ekki helgidag Guðs. Heldur er það 7. dagur vikunar sem er laugardagurinn. Hann, einn af öllum dögum vikunar, er sérstaklega helgaður af Guði og blessaður til að vera tákn Guðs hollustu fólks hans við hann. Og svo til að taka af skarið, þá segir Jesus sjálfur í fjallræðunni í 15. kafla Mattheusar: þér ógildið orð Guðs með erfikenningu yðar. Hræsnarar, sannspár var Jesaja yður, hann segir: líður þessi heiðra mig með vörunum, en hjarta þeirra er langt frá mér. Til einskis dýrka þeir mig, þeir kenna þá lærdóma sem eru manna setningar einar. Það er ekki verið að skafa þetta á hlutunum hér. Hann kallar þetta mannasetningar og að það sé til einskis að tileinka sér eitt og annað í trúarbrögðum þjóðanna, jafnvel þó kallist kristni að mati margra, að þegar það gengur í berhögg við skýrt orð drottins, að þá eru það mannasetningar og oft lega boðskapur. Og svo að lokum enn fremur í fjallræðinni, þá segir Jesus: ætlið ekki að ég komi til að afnema lögmálið eða spámennina. Ég kom ekki til að afnema, heldur uppfylla. Það er svo margir sem kennir með sig segja: hann búið að afnema boðorðin 10 eða afnema hluta af boðorðinu 10. Jesus kom ekki til þess að afnema. Ég kom ekki til að afnema, segir hann, heldur uppfylla. Sannlega segi yður það til himin og jörð til lok mun ekki einn smástafur eða stafkrókur falla á lögmálinu uns allt er komið fram. Og við endurtökum það sem Jesus sagði við Tómas: ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jesus er okkur allt. Tökum við mark á Jesu Kristi? Elskar þú Krist virkilega? Tökum við mark á honum. Megi við hjálpa okkur til þess að okkur auðnist að ganga veg réttlætis allt til endalokana. Og samkvæmt spádómi Biblíunnar styttist óðum í það að Kristur komi aftur til jarðar að sækja fólki sitt. Hann sagði: sjá, ég kem aftur að taka þig til mín til þess að þér sem það sem ég er. Getum við virkilega látið okkur þetta í hug og líka að kenna öðrum það að við fáum að vera með einhverja uppreisn á himni gegn stjórnarskrá Guðs ríkis, þegar að forystu englinum sem gerði uppreisn gegn drottni Jesu Kristi var kastað út af himni fyrir það að brjóta stjórnarskrána. Megi Guð hjálpa okkur. Megi Guð hjálpa ykkur öllum að læra að elska Jesu Krist.